Azul, azul, ass-agi d ass n ttlata, 22 ɣuct 2023. Hada d acu i d-yewwi uɣmis Compétition ɣef wayen yeɛnan la JSK. Deg yiḍelli atna di Tabarka, Mammeri ur yeddi ara. Wwin-d diɣenni belli ataya imyura n la JSK bdan leqdic-nsen, les entraînements. Wwin-d ɣef Ladji Mali, imahat ad yestenyi di la JSK, ad tettwalim dakini. U diɣenni amyurar akini, Yakuba Barry, yezmer lḥal ad t-id-tawi la JSK. Akka i heddren, voilà, pour le moment, donc, d ayen kan i nezmer ad t-id-nini. Voilà, هذه هي. Voilà. Atan yekcem-d yiwen.